Discipuli, discipulaeque salvete. Ego sum Irene, auditis litterae latinae simplices, acroamatum series de historia auctoribus operibus litterarum latinarum. Si linguae latinae studetis et plura de litteris discere cupitis, haec series est vobis. And if you want to start enjoying some real Latin literature today, click on the link in the description below you will receive immediately a free level version of Catullus Karma Tertium and within a few days a video lesson I prepared on the same poem which is entirely in Latin and imagined for beginner learners like you. Salvete omnes carissimi et carissimae, argumentum odiernum est de Publio Terentio Afro. Quis fuit Publius Terentius Afer? Terentius natus est non Romae, non in Graecia, sed in Africa. Cartagine natus est Terentius. Ne scitur quando natus sit. Ne scitur utrum anno centesimo nonagesimo quinto an anno centesimo octogesimo quinto ante Christum natum natus sit. Non fuit homo liber, fuit servus. Nam dominus eius erat quidam senator Romanus, nomine Publius Terentius Lucanus. Senator Lucanus eum emit et eum duxit Romam, eum secum cum se duxit Romam. Ergo senator et Publius Terentius Afer, Simul Romam petunt. Sed postea Terentius liberatus est ad hominem. Et factus est libertus. Nam liberti sunt servi qui liberati sunt ad hominis. Cur liberatus est Terentius? Ob ingenium et formam ut scribit Suetonius in vita Terentii. Quid significat ob ingenium et formam? Quia erat callidus, prudens, ingeniosus et formosus, id est pulcher, propter pulcritudinem liberatus est Terentius. Post quam liberatus est, Publius Terentius nomen accepit a Publio Terentio Lucano, nam liberti solent nomen accipere Domini qui eos liberavit. Publius Terentius Afer, hoc modo nominatur, propterea quod liberatus est a domino, e iusdem nominis. Dominus non modo manumisit, id est liberavit Terentium, sed etiam eum docuit artes liberales, eum docuit litteras, et latinas et graecas, Terentius igitur, incipit fabulas scainicas scribere. Habemus enim sex comoedias ab eo scriptas. Et propter doctrinam, ingenium, artem suam, Terentius amicus fuit Scipioni Saemiliani et Gai Laeli. Familiariter usus est Terentius. Scipione Aemiliano et Gaio Laelio. Fuit amicus eorum. Scipio et Laelius erant viri nobiles Romani. Et multi grammatici antiqui putabant Scipionem et Laelium non Terentium ipsum comoedias scripsisse, de hoc melius loquemur postea. Multi grammatici putabant non Terentium sed amicos scripsisse comoedias terenti nec modo amici erant Terentii, scipio et laelio sed etiam patroni quid sunt patroni patronus est vir dives pecuniosus qui multam pecuniam habet et qui nobilis est qui auxilium fert clienti suo quomodo auxilium fert pecunia et amicitia sua ergo patronus et cliens terentius erat cliens et amicus scipioni saemiliani et gai laeli ergo terentius scripsit comoedias quorum abemus sex prima comoedia quam scripsit terentius nominatur andria et terentius uh, anc fabulam recitavit ante Caecilium statium. Quis fuit Caecilius statius? Fuit clarissimus poeta et auctor comoediarum ipse. Ergo Terentius recitavit suam primam fabulam Caecilio statio, qui valde laudavit illam fabulam. Maxime placuit Andrea Caecilio statio et ut dicitur Caecilius Statius etiam comoedia illa pulcra audita terentium invitavit domi ut secum kenaret ut kenam sumerent simul anno centesimo quadragesimo ante Christum natum Terentius petit Graeciam. Cur petit Graeciam? Suetonius, qui est auctor vitae Terentianae, putat duas causas esse, duas causas fuisse uius itineris ad Graeciam. Prima causa haec est, quod Terentius volebat linguam, litteras et mores Graecos discere. Altera causa haec fuit secundum Suetonium, quod multi Romae, multi homines, putabant auctores comoediarum Terentii, non esse Terentium ipsum, ut diximus, sed Scipionem et Laelium. Et ac de causa erant irati Terentio. Non eum laudabant, laudabant sed iratissimi erant erga Terentium, ac de causa fugit ille. Quid fecit Terentius in Graecia? Scripsit et composuit multas alias fabulas. Partim fabulas illas vertit Ecomoedis Menandri. Menander fuit scriptor Comoediarum Graecus. Caesar enim, ille Clarus Iulius Caesar, appellat Terentium dimidiatum Menandrum. Quid significat hoc? Menander est auctor comoediarum Graecus. Dimidiatus significat qui tantum media ex parte est. Ergo, secundum Caesarem, Terentius non fuit integer menander, sed dimidiatus tantum. Hoc significat Terentium minus bene scripsisse quam ipse menander. Non est laus. Comoedias quas Terentius composuit in Graecia misit Romam. Terentius misit Romam comoedias suas. Sed tamen ut videtur navis in qua comoedia evebantur fecit naufragium. Fracta rupta est in mare. Nam tempestas orta est quae fregit navem et ut scribitur ipse terentius dolore maximo captus est propter um, iacturam como ediarum, quae vebantur in nave et mortus est propter morbum quendam et propter dolorem fortasse sed hoc scimus eum nunquam romam revisisse mortus est in graecia neque romam iterum petivit Ergo aec fuit vita Terentii, vel potius hoc fuit quod scimus de vita Terentii a Suetonio, qui scripsit eius vitam. Non omnia sunt certa. Ut diximus, Terentius scripsit sex comoedias. Omnes sex comoediae quae Terentius composuit Romae pervenerunt ad nos non tamen per venerunt illae quas composuit in Graecia, qui aud diximus perditae sunt in tempestate marina. Qui sunt tituli arum como Tituli sunt Andrea, Hecura, e rumenos, e unucus, formio et adelfoe. Nunc aliquid dicam de una quaque como In primis Andria. Andria est prima comoidia quam Terentius composuit. Anc composuit anno centesimo sexagesimo sexto ante Christum natum et illo eodem anno acta est in theatris comoidia. Andria est fabula contaminata. Nam partim conversa versa est ab alia comoidia menandri. Partim ab alia, id est ad duopus comoidis menandri, conversa est Andria, est contaminata. andrea est fabula amoris. Est adulescens quidam qui amat feminam Andriam. Id est feminam quae nata est in urbe graeca Andro. Sed pater, adulescentis, vult eum uxorem ducere aliam feminam, neque illam feminam Andriam. Tandem, vero, infine Comodiae, omnia bene benecedunt, et virgo Andria et Adudescens possunt inire nuptias. Altera autem Comodia, secunda Comodia terentiana, est Ecura. Aliud nomen Graecum. Ecura est nomen Graecum, quod latine significat socrum. Socrus est mater mariti. Si ego maritum habeo, mater mariti mei mi est socrus. Anc fabulam Terentius vertit non amenandro sed ab alio auctore graeco, nomine Apollodorus Carustius. Socrus quae dat titulum fabulae appellatur sostrata et est femina bona proba bono animo praedita nam filius eius pamphilus abet uxorem sed non iam uxorem amat cur uxorem philomena non amat qui a philomena infantem concepit quem pamphilus putat non sum Sed alterius viri esse Filomena, uxor Pamphili gravida est expectat infantem et maritus Pamphilus putat infantem non esse suum putat infantem esse alterius viri amantis Sostratatamen id est Socrus invenit anulum et uh, anuli gratia pater Pamphilus cognoscit infante messe filium suum. Hoc modo pax iterum fit inter maritum et uxorem et nunc iterum Pamphilus amat Philomenam. Aec fabula acta est primum anno centesimo sexagesimo quinto sed non plaquit spectatoribus. Displicuit! Ergo secundo et tertio acta est, non tantum semel acta est, neque bis, sed ter acta est, et tertio tandem, id est anno centesimo sexagesimo, probata est spectatoribus. Prima occasione non placuit, secunda non placuit, tertia postremo placuit spectantibus. Tertia comoidia terentiana est eauton timo rumenos. Nomen longissimum est graecum, et latine ic titulus valet ille qui se ipsum poena afficit, sive punitor sui ipsius, qui se ipsum punit. In accomodia sunt duo patres, qui habitant uh, iuxta, habent domus vicinas, quorum alter est probus, largus, et amans filium. Alter vero, nil curat nisi officium et laborem, tantum curat de munere, tantum officium sum curat, agrum colit cotidie maximo labore, et filium non multum curat. Fili vero adolescentes amant duas virgines. Et non vobis narrabo integram fabulam, sed multa fiunt propter dissimilitudinem patrum. Pater alter amat officium nimis alter vero magis curat de filio. Comoidia Emenandro conversa est et edita in lucem est anno centesimo sexagesimo tertio. Valete multum, sodales! If you enjoyed this episode, the best way to let me know is to leave a rating and review on iTunes. This will help others find my podcast more easily. And if you want to receive a free level version of Catullus' poem, don't forget to click on the link below in proximum